Mama. Thando, yintoni? Ekuseni kangaka? Mama, ndicela imali yophatha esikolweni. Hayi fondini, sundixhaphaza, uyazi ibheka apha ihlala khona. A-a. Oh. Ndithathile ke mama 100 rand. Hamba hambe esikolweni kuhle. Cela ume apha undilinde ndikuthathele into zokusebenza apha ngaphakathi ke bhuti. Nkosazana. Nkosazana. Madoda. Hayi. Yakhiwe imizi. Mihle. Nkosazana. Nazi ke bhuti wam into zokusebenza. Nkosazana. Cela undityalele izityalo phaya egadini. Qala undiklinele phaya ngasentla then ube sowuzinkcenkceshela ugqiba kwakho. Nkosazana. Nkosazana. Ah, themba lam. Hayi, kuhle, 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 kuhle themba lam, kunjani? Oh madoda, hayi themba lam, ndingayenza kanjani loo nto? Eyi, themba lam. Hayi, ungatsho uphinde, ungatsho uphinde. Eyi, ngenxa yezomnotho themba lam. Kodwa ke andinoxoka nam themba lam bendikukhumbula. Hayi themba lam, kukhona apho ndibambe khona ipiece job. Kungekudala ndizobonakala. Ewe themba lam, ndizodlula ngapho xa. Oh, ndikuthanda nam mazi. Uyaphila uboy? Oh, okay. Hayi ke, usuyondibulisela ke nkosazana. Ndikuthanda nam themba lam. Oh madoda. Hayi mama, ndivuke kungenxa umnyango idingelezile. Oh, hayi mna wam bendiye egadini ndiyokhombisa ubhuti ozondityala isityalo phaya egadini. Yho, kumnandi nje, zotsho ndiyeke usebenza egadini. Yho, awulovila ke wena ntombi yam. Hayi wena, Hayi wena ntombi yam, esikolweni bekunjani na? kumnandi. Lo mntu umqamela apha umthembile. Ndimthembile, ayikho yintoni uba ndikutsho loo nto. Hayi ndiyazibuzela nje. Oh. Cela ungasityela into engayiyo phaa egadini. Hayi bo, wazi into into wena ngokutyala. Hayi kaloku andazi into ngoba ndinethemba kaloku apha sekufike yena. We! Awulovila ke kuloo nto uyithethayo. Hayi ke umama sudutsho kanje. Yinyani nje mntanam leyo. So wenza ntoni apho kuloo laptop? Ndenze research mama. We, yi-research yantoni leyo? Hayi wena. Oh, angeke u-understand. Kaloku make me understand ntombi. Awukwazi ukuthetha ngoku. Ah mama, this research is about kufuneka into yobana ii-valves nee-pistons zisebenza njani nje yonke loo nto ngeke u-understanda. Oh, hayi mna ke thanda ukhona apha ndikho kwaguthi ke mntanam. Mna ndizazela nje inkonzo. Oh. Hayi ke, asiyeke. Qongo. Ngena bhuti, ngena. Hlala phantsi. Nkosazana, ndigqibile konke okundithume khona. Okay ke bhuti, ndicela ke sitye wethu, sifumane into etyiwayo. Nkosazana. Thando! Mama? Hayi, izotya wethu. Mama, mama, ndisaxakekile. Yho mama, andinadatha apha. Yidatha ozoyithatha phi ke ngoku unathando ngeli xesha? Ndifuna ukwenza i-research, iyafuneka. Yi-research yantoni yona? I want to know how petrol ignition system works. Oh, so ke ngoku uzoyifumana phi ke ngoku idatha ngeli xesha? Singayithenga noba ngefowuni. Yho, awusandityi mntana ndini. Hayi, uma. Nontombi, i-petrol ignition isebenzisa ii-plugs. I-diesel yona isebenzisa ii-injectors. Oh, okay. Injalo. Sibulela nkosazana. Kuhle, uyayibona le nto ongayityelanga apha, undiweyistela ukutya. Kanene ukuthi i-camshaft ne-camshaft zohluke ngantoni umsebenzi wazo? Nkosazana, ndizocela indlela. Kuzofuneka ndibhekise umbombo ngasekhaya. Ixesha lixhathwe yinja kwaye nelanga seliya kunina. Kuqaqile ngasekhaya. Oh, kanene kuthe igama lakho ngubani kabeni? Phumlani, nkosazana. Oh, hayi ke, bhuti, masibonane kusasa. Nkosazana. Sebenze lokokugqibela kaloku. Hayi bo mama, umyekela ntoni ahambe ndingagqibi nobhala oku? Suvuma ahambe. Hayi bo Thando, ndizayazela phi mna loo nto leyo uba kagqiba ubhala? Hayi bo mama, ha-a, nakhaphini umbize hani. Kusho into encinci nje. Ngumntana womntu mos lona, ubezosebenzisa igadi lo mntana. Bendingayazi kaloku uzohamba eli mna. Yho, ave udom. Phumlani, ndicela uze apha ndoda. Nkosazana. Cela uhlale phantsi bhuti. Nkosazana. Ndicela undincedise okokugqibela, ndigqiba ubhala. Ndiba nditshilo nontombi uba ngasekhaya kuqaqile kwaye nexesha selindityile. Nkosazana. Phumlani, ndinesicelo wethu apha ndoda, into yokubana khawukuncedise uThando kule research ayenzayo yesi sikolo ayigqibe. Ndicela uhambe kusasa. Eyi, nkosazana. If awumind. Hayi, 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 nkosazana. Andinangxaki. Enkosi ke nendoda. Nkosazana. Thando! Mama! Khawuse uPhumlani phaya endlini yokuhlambela. Wogqiba umkhangele impahla phaya kulaa ndlu kakuhle. Uzawusebenzisa le ndlu yam wena, yena uzosebenzisa eyakho. Okay, mama. Uthi ngicela sihambe ndiyokubonisa igumbi lohlambela. Okay, ntombi, okay. Ntokazi, yiyona yona nkomo yenu le? Akho mikukwini apha, asihlambeli ebhomeni. Sasa nantsi isephu netafu, uva amanzi akuba rayithi na? Yho. Hey, abantu balapha bakleva. Igcina amanzi ashushu le nto. Hey, nkomo zalapha zaqhela ukuhambela. Hey, uhlamba mntu wasukude. Thandi ndizobuya, ndisazame imali, thandi ndizobuya, ndizozama imali, thandi ndizobuya, thandi ndizozama imali, thandi ndizo. Yho bhuti, sekuphele 30 minutes ngokuhlamba, yenza ude ugqibe de samsofuna. Oh, okay. I give me 1 minute. Uzandifumana kulaa ndlu bendikhombisa uzolala kuyo ke. Oh, okay, nontombi. Bantwana basesilungwini bayangena nje uyahlamba. Hey, ndizozame imali, thandi. Okay, hayibo. Etheni ingazuvuma namadoda le network enjani? Good, yavuma. Okay. Okay. Iyo nene leyo. Strong, strong. Le. That's good, yavela. Okay ke sisi, ndizoqala kulaa mbuzo ubuwubuzile. Sine crankshaft ne-camshaft. I-camshaft yona incinci and ebhityile kune-crankshaft, zidityaniswa yi-timing belt. Then i-crankshaft, hayibo, selele nalo mntu ngondicacisayo. Sure. Mama, Yintoni endakuva ndile ebhaduma ukhwazi? Jonga mama, ndifune abantu into besithi. Awundibulisi ntoni, Thandi? Bendilele nawe okanye bendifunda nawe? Uright ke, mama? Ndirayithi, ntombam, njani? Okay, ke jonga ke xa nto besibhala phezulu noBhuphumlani uba ndifune 98. Hayi bo, uPhumlani khona into ayaziyo ke, shame, hayi no. Uphi ke yena? Yho, uyayazi mntanam, oko ubesebenza phaya egadini, akhange atye nokutya. Ke ngoku uthini ngesicelo sam? Esiphi ke ngoThanda isicelo Uyethe sam? sokuba kaloku angahambi. Hayi kaloku, ndisawuthetha naye, Thanda. Ngicela uzame ke mama, uba in fact ungazami, wenze angahambi. Yho, hayi mntaka, bendithe ngathi uyandinyanzelisa nje. Andinyanzeli kaloku. Ufunda nam umthetho lo wakho kaloku, siyamcela and funeka simbhatele phofu, uyayiqonda loo nto? Uyasebenza kaloku, uzombhatala tsho. Oh, ngoba unotata osebenzayo nomama osebenzayo. Asecaca. Yho, hayi mntakabawo, unditya uyandisenga, mntakabawo, ndiphila. Ke ngoku ukutya uzomsela phaa egadini noba uzophuma uzotyela? Hayi, ndizombiza. Hamba mntakam, uyothatha ukutya kwakho phaa kwi-oven. Pheka lam. Oh, hayi, kupaswe omnye umntu. Ewe kaloku, kwayiwe. Sekubethe nentsimbi yesine, madoda. Ubuthongo lisela nje. Yho! Yho! Hello? A-a, ngeke ndikwazi fowunini, ndibhizi mna ngoku. Nyhani khona nomama, uyayazi uba andikwazi uphuma xa ekhona. Okay, sure. Sure. Themba lam, ndicela ungayenzi le nto. Phumlani. Themba lam, ndicela Kunini ungayenzi le nto. wathembisa? Kunini wathembisa wathi uzawuthi uphela lo nyaka ube sowundilobolile, sowuhlahle nomntana. Njengangoku uyaphela ukenzi nenye. Themba lam, ndiba nditshilo, ndisapatanisa, ndizazama uhlanganisa. Uba bekuthiwa ndiyasihlanganisela, ngaba sekuhlangene, nkosazana. Jonga ne, ebekuphakathi kwam nawe kuphelile. Themba lam, ungandishiya kanjani Sendimfumene umntu enyanyeni kanje? endimthandayo and ozondinakekela. Themba lam, andinakekele uyayazi ube nomntanam. ngumama kum, ube ngutata kum, ungandishiya kanjani enyanyeni? Hayibo. Themba lam, I have to go, Phumlani. Themba lam. Oh, madoda. Themba lam, ke ngoku ndizombona kanjani umntwana? Ozumbona ungamoni. Themba lam. Themba lam. You were my last hope. You were my last hope. You were my last hope. Themba lam. Ondiceli mos, Themba lam, uyandixelela uba umntwana uyamthatha uyohlala nale kanjani? Themba lam, umntana hamba kanjani? Umntana mahamba ohlala nenye indoda? Ndiba nditshilo, Themba lam, ukuba ndiba nditshilo, Themba lam, ukuba ndidinga ixesha, undinike imali izohlangana, Themba lam, ndikwazi uba umntwana ndimbhatalele esikolweni. Hayi bo, Themba lam, kude kangaka. Themba lam, umntwana uzosuka apha ayohlala eJoburg nenye indoda, mna ndikude, andizumthola efowunini, nawe futhi uzobe ungekho. Ah, Themba lam, singayithetha le nto siyilungise kakuhle, Themba lam. Hello? Yho, Hayi bhuti, nkosazana. Njani? Hayi nkosazana, kuhle, ndingeva nguwe, nkosazana. Hayi, nam ndiyaphila. Nkosazana, lingakanani ixesha umapha, nkosazana? Hayi, ndiyazifikela ngoku. Nkosazana. Kutheni usebenza imini yonke ungazi uzotya? Hayi nkosazana, ndirayithi, nkosazana. Enye into, andingomntu uyavuka ekuseni. Ndirayithi, nkosazana. Yho, uyazi uba umntanam uyipasile ke laa homework bumenzisa yona? Nkosazana, hayi, ziindaba ezintle ezo, nkosazana, ziindaba ezincomekayo kakhulu. Yazi bendinesicelo, Phumlani, apha kuwe. Nkosazana. Bendicela wethu uncedise uThando, ungahambi. Ngoba ngoLwesihlanu uyabhala iimvamvanyo zakhe zoviwo. Nkosazana, kukhona ingxaki eyehle ekhaya. Kumele ndikhaleze ndifike ngasekhaya. Ngoba ke nkosazana, ndiyadingeka. Kumele ndizamile uba ndigoduke ndiyoyilungisa. Mamela wethu bhuti, ndiyakucela. And asizuphinde sikuhluphe. And umntana wam uyakudinga. Sicelo. And ukudinga nyhani, and ke in fact siyakudinga nje. Eyi, nkosazana. And lusuku lokugqibela ngomso, ngoLwesihlanu. Sanzima, nkosazana, sicela. Hayi wethu bhuti, ndikucela nyhani wethu, ngoba ukuze sithethele apha ngaphakathi. In fact uzawuqala uhlambe, ufumane nento yokutya. Ndiyacinga into yobana udiniwe. Nkosazana. Kanene buthe yenziwa njani wheel balancing? Bhuti? Bhuti Phumlani. Then wheel balancing yenziwa njani kanene? Hmm? Wheel balancing ithe yenziwa njani? Ntoni? All right? Right, Thando. A-a, akukho rayithi. Ungathetha nam noba yintoni, khululeke, singayilungisa. Izinto ziyenzeka ndiyayazi but ke ayonto ayithetha into yobana uzigcine kuwe ngaphakathi because awuzuba rayithi. Funeka ube nomntu ozothetha naye nje. So kungathetha nam undithembe. Noba Ndithe Thando ndirayithi mos. Oh bhuti Phumlani, khawuthethe efowunini. Ndiyakubona nje uba ukho rayithi. Hlele ungeke uyilungise le nto ngoba yonakele, yonakele. Noba ngendiyilungise kodwa ke uba uzothetha nomntu noko uzoba rayithi, ungasose uyigcine kwingaphakathi because Thando, izokutya. uzoyilungisa njani le nto? Ndilahlelwe ithemba lam. Umntu endimthandayo. Umntu wokuqala kum nokugqibela, eyena mntu ayifemeli yam. Umama womntanam. Wena uzoyilungisa kanjani le nto? Ndiluze elona lona lungu. Elona lungu. Elona lungu lam. Nyamezela kaloku. Kanjani akasabuyi? Akasabuyi. Uthi kum andikwazi ukum-afforda unge nomntanam. And uthi uthole indoda ebhetele kum enemali, uyandibona ndiyintoni mna? Kanti yiloo nto. Ndizokwenzani mna kuye? Eh. Nyamezela, uzomfumana into zokuthanda. Kanjani? Kanjani? Ingani yena ukuthanda kuba unemali, ufuna ube nemali. Ayinga uyazama mos. Ke ngoku xa usohluleka kutheni ungazukwazi ukunyamezela? Nyamezela, uzomfumana into zokuthanda ungenamali unjalo. UThixo angakupha namandla ke futhi ke. Kanjani? Uyazi ntoni? Vele ulibale ngaye. Libala ngaye. She's not worth it. Vele umyeke nje. Uqhubeleke nempilo yakho, uzozisola. Kukho lula. Ndiyayazi akukho lula because ngumama womntanakho, so ke ndiyayazi. So nyamezela. Uzomfumana into zokuthanda. Okay, Thando, forget about that. Cela siqhubeke nofunda. You don't understand my feelings for you. This is for you. This is for you. Mina ngifuna ube ngowami. This is for you. This is for you. This is for you. Ungowami. Xo. Ndula. Good night. Good night. Dlamini wami, yho sithando sami, ave ndikuthanda. Oh, hayi dala khombe kancinci khona into ndifuna ukuyiqhawula. Kunjani bhuti? Nkosazana, kuhle. Kuhle nkosazana, kunjani? Kuhle nako. Mandixolise nkosazana ngokuvuka lethi, ndilale kade phezolo. Ndiphuthume ngasegadini. Oh hayi, bendicela uhlale phantsi ke namhlanje. Khona into endifuna siyithethe. Nkosazana, nkosazana. Bendinesicelo, esasicelo kaloku bendisicele izolo. So namhlanje ndicela ke ungangeni phaa egadini. So ndiza kongezela imali engange-4,000 rand. Oh, for into yobana uncedise uThando apha ezifundweni zakhe. Noko bhuti, lusuku lokugqibela kusasa kungoLwesihlanu. Sikudinga nyhani, in fact sikudinga nyhani for uba uThando akwazi ukupasa. Nkosazana. So ke ngoku na awumind xa ndithetha kanjalo? Eyi, nkosazana, ziindaba ezimnandi ezo. Ziindaba ezimnandi ezo nkosazana. Ndibulela kakhulu nkosazana. Banqabile abantu abanjengawe abakwazi uthatha umntu bamfake kwipomakazi labo ofana nam. Nkosazana, iNkosi izokubusisa. Ndingavuya kakhulu nkosazana ngokungazenzisiyo. Hayi ke Phumlani, khawu ndicela undibalisele ngawe nangosapho lwakho. Eyi, nkosazana. Mna nkosazana ndingulo mntu ndinguye mna. Usapho andinalo. Njani na Phumlani into yoba uthi awunalo usapho? Ukhona umntu ongenalo usapho nafana? Eyi, nkosazana. Umama ndimazi notata. Ngoba ke ndikhulele kumakhulu notatomkhulu. Ngabona bona bantu ndikhule ndibazi bengabazali bam. Xa ndandichazelwa ngutatomkhulu uthi basweleka kwi-car accident, inoba ndandisena-6 month, into ezinjalo. Andibazi ebusweni. Umntu ebendimazi ngumakhulu wam, ndimazi uba ngumama, akasekho ke ngoku. Nalo mntu bendicinga uba ulusapho lwam, ngulwaphinde wandijikela njengotywala esiswini. Oh, ngulo ngumama womntana wakho ubuthetha naye phaa phezulu? Yes, waze njani, nkosazana? Ndive yonke into. So uziva njani ke ngoku njengoba uhlukana nomntana wakho? Eyi, nkosazana, kubuhlungu kona kuba isimo simaxongo. Kodwa ke nkosazana, phi ke ngoba andina-choice. Oh, kuzofuneka ke ndihambe ke ndiye kwi-board meeting yecawa. So ke ndisayohlamba ke, bhuti. Nkosazana, siyohamba kakuhle ke, nkosazana. Okay. Nkosazana. Hayibo. Eyi, ayivaleki ngoku. Good. Manye amadoda aphila kamandi. Oh, okay, nkosazana. Yephumlani. Nkosazana, Ndiza nkosazana, nefowuni yam. nkosazana. Hayi Phumlani, ndiyaxolisa le nto ndiyenzileyo bengamelanga uba siyenzile. Hayi, nkosazana. I like it when you give me a kiss like this, my bliss. Your smile when you say that I think you're my side chick. Let's go to your crib. Hi. Hey, Alright. Right, unjani? Alright, mama. Look, mama. Uthe uya emetingini ecaweni. Bekunjani esikolweni? Beku-right. I'm sorry about yesterday. Noma ndiyazi abe ndenze ntoni. Uxolo. Where I wanna be, it's where I should be. In your arms. So ke ngoPhumlani waphethe usithini ke ngoku xa ubona igazi letshomi yakho linkcenkceza ekamereni? Nkosazana, hey, amathemba esephelile ngoku. Ngoze ndibona igazi, umhlobo wam seshonile. Ha, ndaze ndibona uba hayi, andisazi. Sure. Ke ngoku wenza njani ngaloo nto? Kwakungekho kuthini, kwakunyanzeleka ndizise emlonyeni wengonyama. So ke ngoPhumlani kwaphelela kusithini ke ngoku? Eyi, nkosazana, wangena ke kum, wawukhokha umpu, wawubeka apha ebunzi. Ndandingcangcazela okomfazi webhaqwe nendoda. Hayibo. Uthe xa edubula kutsho isithonga, guququ, ndothuka kanti ndiyaphupha. Hayi Phumlani, dlala ngathi. Oh, hayi kuphupha. Usibalisele intsomi. Hayi guys, ndiye ndithathe ezi nto. Eyi, tshiswa lilanga kakhulu namhlanje. Eyi, nkosazana, nam ndifuna ukuhlamba. Eyi. Hayi, khanyani. Sheka apha. came to you. You don't understand my feelings for you. This is for you. This is for you. Mina ngifuna ube ngowami. This is for you. This is for you. This is for you. Ungowami. Hayibo, uyaphi na mama? Oh hayi ntolam, ndisathatha ifowuni yam. Eyi, ingxaki nale iphelelwa libhetri ifowuni, so khona ikhona endifuna ukuyenza. Sure. Okay. Bye. Bye-bye. Hayi ntombam. Phumlani. Unjani? Oh, nkosazana, kuhle nkosazana, kunjani? Lale kamnandi. Hayi, lale kakuhle nkosazana. Yho, hayi sani, uyabaleka ebhedini. Yho, bebekuthokotela kakuhle ufana nawe. Hayi, ngeba kumnandi. Ewe ne. Kodwa uba bekuthiwa kunjalo ndiyabaleka ngento kufe ubhuda nobhuda. Uthi ndizokuthengela inyanga mpela sihlangu. Hayi sintsho wethu, akho ndibhudisayo apha wethu. Mbone uba bekumnandi. Okay, ke tell me, if utata lapha angafika konkhona, angeke ndiphume ngebhunguza kodwa. Ha-a wethu, utata lapha ndamxelela uba ukhona umntu oncedisayo apha endlini, so akho nto angayicingela. Nkosazana, uba ule nto uthando angazi ngathi kule nto siyenzayo inganjani? Yho, hayi Phumlani, akufanelanga nje uba uthanda yazi loo nto leyo, ngoba yeyi uba ngayazi, so hayi kungashuba. And utata wakhe angamxelela, and ke indlela amthanda ngayo uyise, so ke funeke ke angasibhaqi ke. Eyi nkosazana, nangenxa yexesha kuzomele ndivuke. Hayi wethu, akho lapho uleqe khona, ndim nawe namhlanje. Nkosazana, egadini khange ndigqibe. Kaloku wena awusebenzi egadini ngoku. Nkosazana, ngoku ufuna le nto besiyenzile siyiphinde. Hayibo, kanjalo nje, kanjalo nje, kanjalo. Siyagroove, uthando akekho? Yes. Njenganje. Sethanda. Bye bye mngani. Bye bye. Sesukela nendingazafuna ukuza xa kwandibiza ngokwena. Hayibo, ndibhizi Zuko. Ubhizi yintoni? Ndibhizi ziincwadi zam, zizifundo zam. Soba busy zincwadi zakho ngosuku elalini ngoba itshansi ndiyifumana xa ngabuye kothanda uyokwenza. Ndithini ke ngomna, Zuko? Umama xa eqashe umntu phaa endlini, into yobana makandincedise ezifundweni zam, ndintandazela apha esithubeni. Mamelapha wena. Ndimamele kaloku. Ndifuna ukukubona, uyeva? Ndithini ke ngoku? Ndifuna, xa ngaba ndifuna ukubona, ndifuna ukukubona. Oh, uzonyanzela ke uba mandibonane nawe? Ya, Noba ndizokunyanzela ngoba Andisakufuni, Thando. Yamazi umntu ofana nam bakaleyo. Kutsho ba? Uyayazi loo nto. Kutsho bani? Ingandikwalile ke mna ke. Yamazi umntu ofana Ngoba nam ndikwalile nje bakaleyo. mna. Ndikwalile ke, uzondenzani? Qhala kabi. Okay ke, ne, ihamba kanje le nto. Ngena, mama. Ukutya, bantwana bam, seku-ready. Okay, ma. Cishe sabhaqwa. Bonile. Sure, sanothatha ukudla. Bezondenzani lapho emzini wakhe pho? Ngizothatha amagambutsi am, impahla yokusebenza, ndibeka apha. Ayibona. Ndiza egadini, hey. So not now. Ntoni? Ngabe ready for now. Ngoba? Maybe ngelinye ixesha, tata. Ngoba kutheni? It's not like khona umama apha. If angasibhaqa. Uziphatha njani? Hayi, ndingoxoshiweyo kaloku, khumbula. I should be Uyaphi? in your heart, in your heart is where I wanna be. Chere ya me fitile, yere chere yake fitile. Eish, haji majele sengishaya ngamafatense, amafatense, sengishaya ngamafatense. Eish, amafatense, sengishaya ngamafatense. Before I met you, I was insatiable. I was fighting my demons. Abe ndehlise ngoku. Hayi. Oh. Bengade ndihleli thina nina, kudala ndilindile apha, ndilambile. Hayi mama, khange andinamsebenzi, umsebenzi uba sesikhona. Okay, masityeni ke. Hayi, uyasokolisa, nkosazana, sisi, funa ubeleka yho, hayi. Heyi, phofu ke uthanda uhlele etefa ke phofu kwayena. Yho, hayi. Singatya ke ngoku. Yes. Ubhizi usenza ntoni ekhaya? Hmm? Ubhizi usenza ntoni? Hayi bethu, bendizihlalele nje, khona nto bendenza. Ubuzwa yintoni? Ndizibuzela nje. Bona indlela ophole ngayo. Hayi bo, ufuna ndingapholi? Ndihleli kwam. Phofu ke sothini? Kwakho mos. Okay ke Thando, nawe phumlani, ngomso ndiya ezilalini. So ke ndizabuya late. Thando, undenzele i-washing. Wena Phumlani, undihlambele imoto. So ke Uyayishiya imoto yakho? Ndiyayishiya wethu, uyayiqonda mos indlela yasezilalini. Okay. So ke ndiqokelele ezi zitya. Ndidiniwe kakubi, ndisayolala. Okay. Saze kamnandi ekhaya. Siya-groove ugogo. Siyazenzela. Yabona baby, ndizokubamba ngo-left, ndikubambe ngo-right. Ayo, hi handsome. Ntombele, ntombe manzandonga. Wena umhle ngathi awuye ethoyilethi, umhle ngathi ugeza ngobisi, umehlo amahlo kwenkwenkwezi esibhakabhakeni, umazinyo amhlophe qhwa okwekhephu. Mhluthisi wabalambileyo. Yazi uMasukude angagiya engcwabeni othula iqhiya uba ndingamphathela umfazi omhle kanje. Hayi bo, hayi bo, Thando, hayi bo, utheni kanti? Eh, eh, eh. Themba lam, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo. Thando, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo. Eh, kutheni kanti? Thetha, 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 Themba lam. Thetha. Hayi bo, hayi bo, thetha. Ngicela uthethe, ngicela uthethe nam, please thetha nam, ngicela uthethe nam. Ngicela uthethe nam, please. Thetha, thetha, thetha. Ngicela uthethe, ngicela uthethe. Themba lam. Kumnani? Hello, hello mama. Hello. Akathethi, akathethi. Ngubani ongathethiyo Kumnani? Mthando akathethi. Kwenzekeni mntwaneni wam? Kwenzekeni? Akaphefumli. Ngicela uthethe, ngicela uthethe. Ubehlamba ebathroom we waquleka akathethi. Ngicela uthethe, ngicela uthethe mama. Mama, I can't drive. Ngicela uthethe, please, ngicela uthethe. You what? Angikwazi udrive. Ngithathe umbeke phezu kwesofa umgane ngamanzi. Themba lam, cela uthembise uzolula. Cela uthembise Themba lam. Ubuzoyinqoba le nto. Themba lam. Themba lam, cela undithembise uzovuka. Oh, mntana wam. Thando. Utheni sani lwam? Utheni? Yiza ndibone. Utheni? Andiyazi nami mhlawumbi bakhona ndavele ndawa. Yho. Eh. Thando! Hayibo, Thando. Thando! Hayibo. Utheni? Thando, mntanami utheni? Kwenzekeni? Andazi nam mama, yho. Yoba yinto endiyityileyo. Phumla xa umthatha ndifuna ukwenza i-phone call khomthatha ahambe onxiba. Hello, hello, Dlamini. Hayi, asiphilanga tata wethu nguthando lo apho usixakileyo. Eh. Okay, hayi sizamisa ke kugqirha. Okay, bye bye. Awu, ekugqibeleni bandithwala ozizi madoda bazondifikisa. Yini amadoda? Khona xa bekwazi ukundithwala olu hlobo banqatyelwe yintoni ebantwaneni bam madoda bengasandinceda nje kulo mntana okwakhe yedwa le ntombi ekuphela kwayo endinayo. Xana noxana mani indlela indidudile. Mandifumane amanzi ndisele. Indidudile le hambo. Njanje xa sekuthule ngolu hlobo mandizipholise. mfazi undifuna ntoni mani? Ufuna ndimthini? Yintoni efama ndiyenze? Ubonakala uba ndiyamthanda. Yer. Ndimakhela umzi. Sisithabathaba. Yintoni ebhetele efama ndiyenzile? Umntu ongumfazi akoneli mani. Akoneli. Yer. Andisadinwanga. Yhu, tata ukhona. Yhu, uDlamini wami. Kunjani tata? Ndirayithi love. Kuhle nje. Ngaphandle kwale yomntana. Kunjani kodwa? Andiyibambi isandla mfo wam. Hayi, wethu uDlamini masihlale phantsi tata. Ewe sithando. Masihlaleni phantsi. Sure. Andisadinwanga. Khawutsho nkosikazi. Unjani mntana wam? Hayi tata, ungcono umntana kunento besimthathe eyiyo apha. Nokwala ngoku. Good. Oh, okay tata. Yho, ndilibele uintroduce lo mfana. Lo mfana nguPhumlani igama lakhe, ngulo uncedisayo apha ekhaya, uncedisa egadini. So ndabona ukuba kukhona ubuklevanyana obukhona apha kuye xa lo uThando wayefuna into ye-research yakhe. So wakwazi ukumncedisa. So ke ngoku ndasosa into yobana ndabona uba makancedise uThando apha ezifundweni zakhe. Oh, wasewubona ke ngoba makaseleqhubeleka le nonsense imosha umzi wam. Uthini na ngoku Dlamini? Ewe. Andikuva, uthetha ngantoni? Nizawundazi. Down! Andenzanga nto mna tata. Landela. Hayi baDlamini! Le! Phantsi wena. Phantsi nja. Nathi kwam kaloku. Nathi kwam. Mna tata bendenza igadi, mna bendenza igadi, mna tata ndenzanga nto. Uze egadini, uze emfazini wam nasemntwaneni wam. Mfazi lo mani. Nantsi intambo. Mfazi! Rubbish. Ndadlala izinja ngoku. Awunantloni. Hey wena. Hlala phantsi. Hlala phantsi. Ugqibile. Hlala phantsi. Izandla ngasemva. Le. Nonsense. Qhala kakubi. Ndifuna mfama ukufundisa isifundo. Namhlanje ndifuna ukufundisa isifundo. Uthi mandikubulale njandini. Udlumkam, udlum umntana wam. Rha, Phumlani, uyinja! Uyinja udlala mntana wam. Rha! Wenziwa nguwe mani. Le nto ingenantloni. Eziphethe kakubi uziphethe kwenja mani. Nonsense. Jongani. Yazi uba yintoni? Mandiyenze simple le nto. Ndifuna unikhulula ndike niyenze le nto kakuhle nikhululeke. Publicly so. Akho nto izoniphazamisa ndiyabuya. Nizoyenza kakuhle. Rha, Phumlani, uyinja mani. Uyenza kanjani into yokuba nomntana am phinde ulale nam? Nkosazana, nkosazana, akuloxesha laloo nto ngoku. Ithini inyanya ngosikhuphe uba siphume kulaa nto. Sizozikhulula kanjani lapho Phumlani sibotshiwe? Hayi suka. Jonga ke, jonga, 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 focus. Focus kum, jonga kum. Ndibophe isongo apha. Ndicela uzikhulule, lizoqhaqheka lula ndibophe isongo. Focus, focus, Kanjani? sikhulu, khulula, khulula, focus, focus, focus. Focus, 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 yes, nyamezela, khulula, khulula. Focus, focus, yes. Jonga, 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 jonga. Thatha nantsi, thatha ifotsholo nantsi. Uyibeka apha ecala kwakho. Thatha ifotsholo, khawulezisa, yes. Khawulezisa. Ibeke ngapha. Wena inye into ekufaneleyo uba mandivele ndikulimaze ingabikho indaba yakho. Sewundiqhele kakubi kakhulu ukungena emzini wam kabuhlungu kanje, uzokwenza le nto uzoyenza, uzomosha umzi wam. Tyhini Thixo wam, umzi kabantu udlala. Phumlani, Phumlani, vuka, vuka. Khovuke efondini khoye kuba intementeme, khovuke. Yabona uba senze ntoni? Yabona uba senzeni? Phumlani, simthini laa mntu, simthini? Hello mntanam. Utata wakho ulele, ndicela uvele uthathe i-Uber. Okay, bye. Simthathe simngcwaba. What? Suka sizothini? I can't do that. I can't. Sizoya ejele. No. Nkosazana mangaphi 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 mangaphi. Nkosazana, bani befowuna kanti? Ngunyana wam. Eh? Ngunyana wam, funeka sikhawuleze sisheshise le nto engafiki sisangcwaba lo mntu. Yho. Yho, gqibile nkosazana. Nkosazana, awuzukwenza nomthandazo omncinci. Dlamini, zize limnyama nenkomo zalo, jama kasijadu. Sohamba ngokuhamba. Lala kakuhle Dlamini. Mama. Ligazi etheni eligcwele la? Kona utata lo buthulele ulele phi? Utatakho kuhle uyeza ngoku. Mama sendicela ukubhanxa mani. Uphi tata? Usethoyilethi uzongena ngoku. Kwedini, khosimele mani umvanga umama kubutha utata kusetoilet. I'm asking for the last time. Where is my dad? Ungayenzi loo nto boy. Boy, ungayenzi loo nto. Ungayenzi loo nto. 2. Kuhle mntanam awungombulali please don't do this please. 1. Simgijimise esibhedlela. Asimgijimise esibhedlela. Kuhle, listen to me. Vuka. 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 Kuhle, stop it! Stop it, Kuhle! Hayibo, kuhle. Ukhona kanti? Hayibo, Thando. Hayibo bhuti ufike nini? Ufika phezulu sisi right? Ndirayithi njani? Hayi right, hayibo. Somngaka? Hayi khabe mfondini. Eh? Utheni ungasatsho xosisa? Hayibo benzothini kanti sizinsimbi kule esibhedlela nje ngifuna ukuphazamisa. So ke ngoku kunjani esikolweni? Hayi no, size hambe kamnandi kwaye ndiyapasa kwaba njani ngoku? Kuhamba kakuhle nakumbhuti kwaye khona lo bhuti asebenza apha ekhaya. Kuthiwa ngubhuti Phumlani uyandincedisa ezifundweni zam. So ke ndirayithi. Yho, ngcono kwawena nje sisi, yazi mina ndidutsalazela, ndiyatatsalaza nje ndiyazamela kodwa no ndiyapasa. Hayi ke kungcono nje. Hayi ke Bantwana bam, No. kukho into endifuna siyixoxe. Uphi yena ubhuti Phumlani mama? Ingaye kanye le nto ndifuna siyithethe. Hayi mama, kwenzakale ntoni ngoku? Oh. Idibali. Utata wakho kaloku Thando ufike wabona i-LCD screen apha endlini. Wafumanisa into yobana kaloku wena ulala noPhumlani. Hayibo, Thando, ulala namakhwenkwana apha ekhaya? Ungakulingi undiqheleka kakubi ke yona kuhle. Andiyokantanga yakho rha. Qhela kakubi. Thando nawe kuhle khani ke nithule. Ndigqibe le nto bendizoyithetha. And ke lo Phumlani nithetha ngaye udutyulwa ngukuhle. Kuhle, uyenza njani loo nto? Ungumbulali kuhle, ungumbulali kuhle. Umbulala njani tata mntanam kuhle? Umbulala njani kuhle tata mntanam? Umbulala njani? Umbulala njani? Ungumbulali kuhle. Thando, hayi apha kwam, hayi apha kwam kuhle. Hayi bantwana, hayi bantwana. Ngoba sonke siyawenza amaphutha. Awenzanga wena amaphutha walala nendoda apha kwam. Besincedisana ntoni? Besincedisana ntoni? Khanteniyekeni le nto eniyenzayo. Kwayinto uba undikhwezele Akanantoni kuhle. ukwazi Akanantoni kuhle. Yeyi, yeyi. Uyandibandithi, heyi, heyi, ndakubetha Thando. Ndakubetha. Sufundekele. Tshini. Mamelani apha, mamelani. Hey Thando, mamela apha. Mamela apha, akambulalanga, akambulalanga, akambulalanga. Khawume, khawume ngokulinda. Thando, ndithetha nawe. Utata mntanam. Khawume Thando, ndithethe. Ndiyeke mna, ndiyeke. Ndiyeke kuhle, ndiyeke. Thando, khayeka ufundekela, undimamele. UPhumlani akafanga, usesibhedlela. Ndiyakuzonda kuhle. Thando, Kuhle, ndiyakuzonda. Thando, kuzafuneka siyidluliseni le nto. Sidlulisa njani tata? Mama utata mntanam efile. Thando, khayeke le nto oyenzayo. Akafanga uPhumlani. Oyena mntu usolekileyo ngutata wakho. And ubone la manyala ubuwenza apho wafuna ukundidubula. So ke ngoku uPhumlani ke lo wandithathela ibhulethi. And ke futhi ke uba wayengayithathanga laa mntana ibhulethi for mna, ngeba ndifile ngoku, ngeba kuthethwa ngam ofileyo. Ufuna ukuthi ngomama ndingumntu obulela utata? Nguwe kaloku mos. Uphi? Ukweyiphi imoshwari? Sangcwaba ke futhi utata wakho. Nophumlani. Hayi bo mama. Ungumama njani okhohlakeleyo? Thando, uba ngaba utata wakho engangambulalanga okanye ndimngcwabe. Ke umama wabona mawumngcwabe. Wabona mawumngcwabe. Ndandizothini Thando? Ewe, ewe. Mama, ngicela uhlale phansi. Ke Ke ngoku mafana izothini ke ngoku le nto ngoba utata fana ingcwatywe ngesidima. Bayazi ukuthi amncinci le nto, hayi le nto benemqhutsheka yona xa nophumlani. Ungandifaki mna. Ungandifaki. Mama izothini into? Buza lo wayembulele. Sisonke lapha sonile kaloku. Nina bani? Nina bani? Buza lo wayembulele. Amgwaqo nalana nophumlani. Ke ngoku ndambulala mna. Ndambulala. Buza lo. Khalimeni, khalimeni. Bendithanda icinga eli Niyazi uba ngeba yonke le nto ayenzekanga uba beningenzanga. Yeyi, kuhle! Faki mna. Oh God. Ndiyeke. Kuzokwenziwa kanjani ke ngoku emva kwayo yonke le nto isenzekileyo? Kuhle, bendisacinga le nto katatakho into yobana ndihambe ndiye kulaa masingcwabisane wakhe. Ndiyohambe ndiyowanyoba for uba azogunjwa enzele uba ingaziwa le nto ngamaphoyisa. Sixelele noomalume benu so azongcwatywa ngesidima utata wenu. Okay mama, siyakwasiya kuyo yonke into oyenzayo. Nangona iintliziyo nje zimanxebanxeba, as long as utata ezongcwatywa kuhle. Okay nyana wam, ndiyayiqonda kubuhlungu ezintliziyweni zethu kodwa kuzofuneka sinyamezele and sibambisane kule nto. Okay mama, akho ngxaki sizokweseka. Okay mntanam, ndiyabulela into yobana nindeseke enzela uba sibambisane kule nto.